Аԥсны жәлар 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ԥхьагылара рызҭоз Нестор Лакоба дахьынхоз аҩны Аҟәа ақалақь агәаны игылоу музеины иаԥҵоу аиҭашьақәыргыларақәа хыркәшоуп. Иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо ирҿыцуп ахыбра ауадақәа зегьы. Ҳадхалеит, избан акәзар, еилкаауп, аибашьра ашьҭахь иуадаҩын ас еиԥш иҟаз ахыбра аиҭашьақәыргылара. Иахьазын амузеи аус ауеит аофис хәҭа, аха аекспозициа макьана иҟаҵаӡам. Аекспозициа даара акраҵанакуеит. Ауаҩы данааҩналалак дызхәаԥшуа, иибо, иаҳауа, Аԥсны иадҳәало, амузеи зызку идҳәало аҭоурых аазырԥшуа амаҭәақәа ыҟазароуп. Аԥсны аибашьра ианалага амузеи иҩназ аекспонатқәа, архивтә материалқәа рдәылгара рылдыршеит аусзуҩцәа. Иеиқәдырхаз маҷым, иахьатәи аамҭазын урҭ маҷ-маҷ реидкылара иаҿуп. Ҳара иҳамоу иҩыра маҭәақәа роуп, маҭәашьарқәа роуп, архив ус, аибашьра ҟалаанӡа икабинет ҳамазҭгьы, нас ихаҭәаашәа иҟан, уи абри амиланҭра ҳаман, калам хәыҷык ҳаман, иара инапы иамкызаргьы, аамҭа иадҳәалаз маҭәақәан. Аха иабаҟоу, урҭ зегьы аибашьраан ибжьаӡит. Иахьа ус еиԥш ицәыраҳго акагь ҳамаӡам. Уажәааигәа атәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои амузеи иаҭаан аусурақәа ахьынӡанеихьоу гәарҭеит. Анапхгаҩы иазгәалҭоит иахәҭоу ихымԥадатәиу аекспонатқәа реиқәыршәараҟны ацхыраара рыҭара ишақәдыргәыӷыз. Ҳақәдыргәыӷит Госфильм афонд аҟынтәи 30-тәи ашықәсқәа ирыдҳәаланы, Нестор идҳәаланы иҟоу аҭыхымҭақәа ԥшааны, абрахь ҳамҭас иақәҭыхны, ҳамҭас иҳарҭарц абри аҩызагьы агәыӷра ҳарҭеит. Сергеи Кириенко идагьы уи аҽны иаҳҭаан иҟан Урыстәыла акультура министрра иахагылоу ихаҭыԥуаҩи аминистр ицхырааҩи. Убарҭ ҳақәдыргәыӷит абри Госфильм афонд аҟынтәи амаҭәашьарқәа иԥшааны абрахь иҳауртә ишыҟарҵо ала. Нестор Лакоба иҩны амузеи алхын 1983 шықәсазын, ахыбра ҩеихагылак амоуп. Аҩныҵҟатәи амардуан аҩбатәи аихагылахь унанагоит. Амузеи аиҿкаара шьақәгылазарц рҭахуп 30-тәи ашықәс инаркны Аԥсны знысыз аҭоурых аныԥшуа. Нестор Лакоба иҩны амузеи иахьынӡалшо хара имгакәа аиқәыршәара шеиҿкаахаз иҟалоит аартра. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.